Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Amma ba'du. Kito muliakan guru kito, Bapak Ustadz yang baru sajo manyampaikan kaji kapado kito basamo. Salanjutnyo kito hormati para pemuka-pemuka masyarakat. Ah, kampuang yo, Bos. Sunua Pasie, Pasia Sunua. Sataruihnyo menghormati khusus kapado para pengurus pembangunan Masjid Raya Al-Mukmin Pasia Sunua. Khusus bapak-bapak, mandeh-mandeh yang telah berhadir pado malam kini. Partamo sakali, mari basamo-samo kito basyukur kapado Allah di ateh sagalo rahmat kurnia yang telah diberikan kapado kito basamo. Sampai kini, Bapak Ibu, lah 28 hari atau 27 hari kito berpuasa, masih diberi oleh Allah kodratnya, sainggonyo dari rumah, kalau tidak dek kudarek Allah, ndak basogok di dalam. Ambo tadi dari Tiku yo, sudah buko lah tabayang-bayang dari muko saji, Bapak. Sudah buko tu, jam 7 ambo start lai. Canang ambo siko tibo tadi jam 8, Bapak Ibu. Kironyo ari-ari ampia karayo ko, Pak. Kiro jalan ko gak banyak oto kiro. Tapaso oto ambo macet 4.30, Pak Ustaz, lamo ambo tadi. Tibo di apo, lampu merah di pangapa? Ah, gitu lah. Tapaso ambo masuak ka jalan Pasie ko ya. Ka dakek Masajik An-Nur tapi lauik tu, Pak. Kalau tadi ka dalam kota, oto tambah macet. Di alhamdulillah, tibo siko pas jam 9 kurang 5 minik. Ini tidak terlepas dari kodrat dan iradat Allah yang fantastis kita syukuri dengan mengucapkan kalimah alhamdulillahirabbil. Bersalawat kito kapado arwah junjungan kito, yaitunyo Sayyidina Mustafa Muhammad. Lah liek, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Andai baan niang je, andai. Andai lai di muko doh anok je. Maleh je manyabuik salawat. Ganjia lo andai. Dalam ati je ndak sabuiknyo. Anda sah tu andai. Nyo nan dalam ati tu ado lo sampai kalua ado. Baik, kini Bapak Ibu, walaupun hari kito lah tingga akhir-akhir Ramadan, kito masih sempat yaitunyo membahas tentang Nuzulul Quran. Quran diturunkan Allah bulan Ramadan. Sapakaik ulama, yaitunyo 17 Ramadan. Dalil maso Quran bulan Ramadan turun ado, tapi dalil maso tanggal 17 ndak ado, Pak. Ndak ado hadisnyo, ndak ado dalil mangecekan Quran tu 17 Ramadan lai lah turunnyo, Pak. Tapi sepakat ulama, ijma yang banyak mensepakati Quran itu diturunkan 17 Ramadan. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Itu dalil dari Quran, Allah mangecekan bahwa Quran turun bulan Ramadan. Nah, bilo tu tuangku Sapakaik lo ulama bak mangecekan, patang Akaik malam. Kalau patang Akaik tu malam apo tu, Bu? Nyo patanyoan mode tu, amuah jawab, Mak. Ko nak nyo aniang, eh. Oh, eh. Bagus. Iyo, anak bujang, amuah nyo pai, kita jago mungkin mandanga tu, buka pintu. Lah, ulang liak, Bapak Ibu yang berhormat tu. Patang Akaik malam Sinayan tu, Pak. Wakatu itu Nabi sedang uzlah. Uzlah ko kalau bahaso kito Piaman ni apo tu? Apo kiro tu, Pak Ustaz? Batapak. Mensunyikan diri kalau bahasa Arab. Nah, kalau awak siko mungkin batapa ni tantu rasonyo. Tapa lah. Kalau bahaso Arab, uzlah tu mensunyikan diri daripado alam. Sahinggo jauah dari khalayak ramai, nan ado di ati Nabi wakatu tu, Mak Haji, Allah ciek nyo lai. Ma siwallahu adamuhan. Selain dari Allah ndak ado. Allah dalam hati Rasulullah. Di ma tu ngku lokasi e? Di Gua Hira. Di Gua Hira. Kalau awak ka Makkah, Bapak Ibu, mambulakang awak ka Ka'bah madok ka utara, itu kiro-kiro 5 kilo atau 6 kilo lebih kurang dalam perasaan ambo, ya. Ambo pernah mancubo ka Gua Hira itu, tapi sayang waktu tu, Pak, ambo ndak bisa masuak ka dalam, ambo caliak jo dari lintas, kalau mambalakang ka Ka'bah, nyo salah kida. Kalau madok ka Ka'bah, salah suok perasaan, Gua Hira itu. Nampak lubang, lumayan, kalau dari jauah tu lubang sadang kapalo aja. Di dalam, di bukik tu ado lubang banamo Gua Hira. Nabi sedang baselo. Ah, mode kakak ambo ko lah selo ya, padek mode ko selo ya. Ndak mode amak ko dah, ko ndak baselo, ndak baik ko dah ko. Lah, lah mati dulu dia. Sia juo. Apo elokan ko, Mak? Ndak, Mak, ndak pakai min, ndak tadanga. Ah, lah, bagus, bagus. Andeh pagalakan ambo, eh. Lah jaleh ambo lah lambek tibo andeh pagalakan. Awak tu deh pagalakan. Lah, ulang liak Bapak Ibu yang berhormati. Nabi sedang baselo. Lah bara lamo ngku Nabi uzlah tu, Pak? Lah 40 hari, Pak. 40 hari, 40 malam ndak kalua-kalua di Gua Hira dengan bekal nan dikirimkan dari Siti Khadijah. Lah ka-40 hari, tibo Jibril. Sajak Nabi iduik, Pak, lah 40 tahun Nabi iduik, lun pernah sobok jo Jibril ko sakali lah ado di sana. Nan malam itu, tibo Jibril. Nabi sedang baselo. Mode ko selo, lepek mode kakak ambo ko selo, eh. Iyo, ndeh. Ndak selo nyangkang mode ko je, eh. Iyo, bana padek. Yo, ndak mode amak ko, ndak, ko ndak selo. Ndak bara, amak lah tuo, unjua ndak bara. Tapi kalau angkek-angkek kami ko, ah, mau unjua tu jangga. Tapi lah angkek ko, ah, angkek ko, ko. Amak kan lah tuo ko ndak? Lah bara umua kini? Lah ampia 80 ah. Apo, alah ampia lo mati tu, Mak. Maaf, maaf, Ustaz. Nah, oke. Lah abih wakatu ko dah. Lai talok mangaji laki 9.30, Bu? Laki jam 10 talok? Laki jam 11 talok? Di ambo indak. Beko ambo lo disumpah terus, ko lamo na tu angku ngaji je. Aturan pulang nak pulang. Nah, Nabi sedang baselo, tibo Jibril di sana. Jibril tibo, baselo lo Jibril di adok Nabi, diadue lutuang, eh. Lutuang Nabi mode ko, tibo Jibril, tap, baselo Jibril. Diadue ni lutuang Jibril nan duo kapado lutuang Nabi. Agak urang baselo baduo, baduo, bisa bayang tu dah. Mode selo-selo, ha? Ha? Dipacik e dek Jibril pangka paho Nabi. Dicaliak e dek Jibril uang-uang mato Nabi. Bisa juo bayang tu. Baselo dipacik pangka paho Nabi. Kato Jibril, "Iqra ya Muhammad." Baso awak Piaman e, "Baco mai," kecek. Iyo, baso Piaman ko juo, ah. Baso Piaman tu kalau Muhammad tu kan si Amak e. Piaman mau dek tu, ambo tingga di Piaman, Pak. Tapi kebetulan ambo urang Tiku, ambo tadi memang dari Tiku, lah 2 hari 2 malam ambo pulang, lah ka Tiku. Tu mako dari Tiku ambo tadi. Nah, ambo tingga di Piaman, Pak, di Rawang ambo tingga. Di Rawang. Ka SMA 2, dakek je di guanya. Ko kan masih kota ko dah? Kabupaten ko kota? Ko Kabupaten, apo bateh jambatan tu? Ah, yo, payo ka sabaleh jambatan tu, ah, tu kabupaten lah. Kalau ko urang kota-kota, saudara. Ah, kecek Jibril, baca Muhammad. Ah, jawab Muhammad tu sanak, la aqra'u. Ambo ndak bisa mambaco tu, Jibril. Oh, paniang lo Jibril, ulang Jibril ya. Iqra ya Muhammad, baca Muhammad. Kato Jibril, kato Nabi Muhammad, ambo ndak pandai doh, Jibril. Mambaco ko ambo ndak pandai. Sadar Jibril ai. Oh iyo ye, Muhammad ko laki kiamaik. Kok disuruah mambaco ndak ka pandai. Iyo, Mak. Ndak nyo lah, itulah fitrah diagiah Tuhan, nyo ndak bisa mambaco. Kalau pandai Nabi mambaco, tambah gadang fitnah. Sadangkan ndak pandai Nabi manulih jo mambaco, dikecek urang jo Quran ko saparo karangan Muhammad. Tanyolah Ustaz lah, lai ndak pandai Nabi baco tu lah. Pergi ko pandai baco tu lah, tambah banyak fitnah. Ah, dek karano Jibril sadar, ah, kato Jibril lai, "Iqra bismi rabbikal lazi." Ah, ini dia. Baco Muhammad jo Tuhan. Baco. Bismi rabbika, dengan Tuhan, bukan dengan nama Tuhan. Ismi tu zaedah, Pak. Zaedah tu pancaan katonyo jo. Samo jo bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau makna nan tatulih tu, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha. Tapi makna hakiki ndak pakai nama doh, Pak. Dengan Allah sabana makna. Bismi, ismi tu kapancaan kaciknyo, Pak. Ndak, maksud tu zaedah hukum dalam kami mangaji di pondok tu. Di ismi pancaan kato, nah sabana makna e dengan Allah. Nah tatulih dengan namo Allah. Cubo amak-amak, ma nan rancak gati jo Allah daripado jo namo Allah? Ma nan rancak? Ma nan rancak mangaji jo namo Pak Ustaz daripado jo inyo bana? Cubolah, kini awak mangaji dengan Bapak Ustaz. Sia namo inyo takana buliah dah. Namo haji nan tu lah, tadi lah tak tanyo inyo. Sia namo, sia protokol, sia namo Pak Ustaz ko? Pak Sofian. Ah. Sabir, oh, Sabrun yang Jamil, Sabir. Nah, awak mangaji beko malam jo Bapak Ustaz Sabir. Tu namo e tu, Bu, ha? Jo namo e awak mangaji, jo Sabir awak mangaji, apo jo urang e awak mangaji? Kalau namo tu, ya, ditulisan Sabir, kadang-kadang Ustaz Sabir dari Payakumbuah, misal. Misalnyo, Muhammad Arif dari Kabupaten Agam. Tapi ambo ndak tibo doh, kami ndak tibo doh. Lai bisa mangaji? Takah tu jo Allah dunsanak. Kalau jo namo e ndak ado apo-apo doh, Pak. Tapi kalau jo Allah, ko pesan kaji siko, Bapak Ibu. Ka manga-manga e dunsanak ambo nan ado di Pasia Sunui ko, jan tinggaan Tuhan. Tau ka Bapak Ibu dunsanak, baa mangko urang frustasi, baa mangko urang paniang, baa mangko urang bacakak badunsanak, baa mangko urang ndak bakasapoan, baa mangko urang ndak muah baiutang, baa mangko urang bisa tipu manipu, baa mangko bisa bacakak badunsanak, baso padang palak ndak kasapoan. Masalah apa engko? Apo masalah e tu engko? Masalah e lupo kapado la ilaha. Itu masalah e, Pak Ibu. Awak dilupo ka Tuhan awak jo. Kini kan urang lah banyak malupo-lupoan Tuhan. Manyambah Allah basambia je lai. Seperti mano musafir wakatu kaji masih pernah ado jadi masih mah. Sudah sumbayang, kini ko urang, Bapak Ibu, sasak nak lari je, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaji imam. Allahumma inni as'aluka ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wa na'udzubika min sakhatika wa nar. Imam tu duduak di bigak oleh, Pak. Imam tu duduak di bigak oleh. Baco subhanallah, baco alhamdulillah, baco Allahu Akbar. Awaknyo lah lari. Lari ka pasia. Kecek malaikat, kama kecek malaikat. Kama namonyo sasak nak lari. Ambo heran juo urang ini, Pak. Apolagi hari Jumaik tu, Pak Haji. Hari Jumaik ampek saf balakang tu, Pak, lari tu. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kecek awak jadi mau, ah, caliak ka balakang. Tagak sadolah, tigo saf balakang. Kama gati tu. Maleh bana manambah ibadah jo subhanallah. Mak Ji lai baco subhanallah sudah sumbayang. Iyo bana lah, ko maangguak-angguak je. Kancang angguak, eh. Eh? Sah muko tu aja lagi nak Mak Ji. Mak Ji lah tuo. Kito masih ingek, Pak. Apak-apak, ibu-ibu, ande-ande ambo lah tuo-tuo pado ambo, masih takana dek awak tu ko. Sudah sumbayang tu, subhanallah basamo-samo, alhamdulillah basamo-samo, Allahu Akbar basamo-samo. Kalau ado waktu manyabuik la ilaha illallah basamo-samo. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Musajik Aia Pampang, musajik Kampuang Perak, Galombang. Tigo tu nan tadanga dek ambo, Pak, dek ambo tingga di Pariaman Tengah. Ah, tu nan tadanga dek ambo manyabuik, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Ado awak nan sakik ati mandanga urang manyabuik la ilaha illallah? Sabanyak ko amak-amak ambo, dunsanak ambo, ado awak nan sakik ati mancaliak ambo? Nan ma nan sakik ati, pulang lah, Lik. Mangalah mau nasi ko tambah sakik ati dek ko. Bagi kiro ndeh. Iyo ndeh, ambo lo liak nan naniang tadi je. Baa manuruik pandapek andeh manyabuik la ilaha illallah sudah sumbayang sakik ati awak mandangan? Tambek awak lalok gere ndak? Bunyi anjiang mangengkiang lo tadanga dek awak ndak? Ado lo paja tadi mah di kampuang itu, Pak. Urang nyabuik la ilaha illallah bunyi anjiang tadanga dek. Urang abang bunyi anjiang tadanga dek. Urang nyabuik la ilaha illallah bunyi anjiang mangengkiang. Rancak lo paja. Sia urang eh. Oh, heran lo, nampak di media, ado, tapi mujua ndak tantu lo, kalau tantu lo paja tu lah ka bangih lo, Bang. Akhirnyo, jadi lai ko mengganggu ketenangan umum. Ndak ado deh. Mangalo masa malahan mananangkan umum kalimah tu. Kalimah la ilaha illallah tu ndak mangganggu doh, mananangkan. Sancak tu, la ilaha illallah. Kalau didangan jo hati yang khusyuk, Pak, kecek, tidak ada yang berkuasa lain dari Allah. Tidak ada nan berbuat selain dari Allah. Tidak ada nan bagi razaki lain dari Allah. Tidak ada nan bakudarek lain dari Allah. Tidak ada yang berkuasa lain daripada la ilaha. Kalau model itu jo kaji awak sikonyo ndak? Iyo lai Allah jo nan maiduikan awak, nan manyakikan awak, nan mangayoan awak, Allah, nan mambansaikan awak, Allah, nan mampabauan awak, Allah, nan mampacaraian awak. Baa kiro-kiro ado ndak nan salain dari Allah? Dek jo, dek mak, mak, gagu, mak. Ndak ko ado gagu, jak protes kini, jan beko balakang ambo. Kadang ado urang kono santiang kaji lah, baa lah pai awak di batas ko lah. Mangalo Allah je sado alah, eh, kecek. Tu kalau ndak Allah sado, eh, nama nan awak, cubo lah. Nan paliang capek je, bo. Bapak, dunsanak ambo, sado Sunua, wak, pasti Sunua. Awak dari rumah. Iyo lai manggarik kaki awak bajalan mai tadi. Cubo tanyo, sia manggarikan kaki kiro tu? Sia magiah kudaraik? Kudaraik ko baso awak energi, tanago baso Piaman, eh. Sia magiah awak tanago, mako ka talok dek awak ka masajik? Tu andeh manuang je gagu. Nyo kaji transparan, Pak, beko lupo. Kalau basabuik dasar kaji tadi, baa mangko urang lah bapagai badunsanak kini. Ndak amuah mambayia utang, ndak bakasapoan, bacarai, bacakak, sagalo macam. Masalah lupo ka Tuhan. Ndak picayo, survei lah dunsanak, kok ndak itu masalahnyo. Ni, ai karayo lai ni. Sapo lah, Ajo tu kan basanak ibu jo ni tu. Ajo awak takah tu, ndak paralu. Waden kuang putiah tulang den dalam kubua, putiah. Bagati tu, den ndak ka manyapo doh. Bagati bantuak ko lah putiah tu lah mode ko bantuak tu nah. Putiah tulang dalam kubua kecek. Paham, eh? Nah, kecek tu nah. Yo dek kasakian ati e badunsanak, den putiah tulang den dalam kubua, ado ndak ka manyapo doh. Iko kecek-kecek mode ko ndak paralu ditiru doh, Pak. Nyo ko masalah egois ko, Pak. Harga diri tinggi, nyo santiang, nyo benar, urang ko salah. Nah, dengan turunnyo Quran, Nabi menjamin, "Iza tamasaktum lan tadillu bihi abada." Ndak, salamo lai bapacik arek dengan pedoman Quran, lan tadillu bihi, ndak kan sasek dengan Quran salamo-lamo-lamo. Kadang-kadang awak kan maleh. Manga ka bapedoman ka Quran ko, mambaco Quran jo kini lah banyak urang maleh. Singek ndak apak-apak dulu. Sabalun tarawih tu dulu ado namo digelar tadaruih. Baso Piaman tadaruih, baso Sinan Tuo tadaruih die. Siko tadaruih apo tadaruih? Tadaruih kan? Ah, masih faham baso kito tu, Pak. Kini kan dulu kalau macam tu, lah tadaruih lo deh. Ah, lah pakai R lo ngecek ndak, Pak. Ambo di ma-ma, di Jakarta, di Medan, ka Malaysia aja mau ngaji, Pak. Tetap mau pakai gin, Pak. Ndak mau pakai R dah, Pak. Ndak ado, kamari je, kamai lah je mau. Kalau kamari, itu lah pakai R, Pak. Tapi kalau awak Piaman tu kasihan doh. Ndak bisa, ndak payah nyabuik R, manyabuik tadaruih, tadaruih. Manyabuik Pariaman, Piaman. Urang siko di ma kampuang awak, awak sabuik nyo urang ko. Di ma kampuang den deh? Piamen. Piamen siko. Samo jo ulaan dah. Mama Piamen deh, mah. Lai Piaman. Ah, iyo dah. Ah, jan Piamen lo sabaliak jo betan tu tingga. Cak tu Piamen, Malen, Iten, maksud tu, Pak. Sampai ka Tapiang, ah, Tapiang dak lai tu lah, lah pakai, lah baso Indah lo lai tu. Tapi baso siko masih Piaman. Tapi malampau tu, ah. Jambetan, masuak awak ulaan lai tu. Ah, nyo pakai N lai tu, Pak. Malam Malen, itam ten. Tapi jan dicumek lah tu, nyo sanak awak. Banyak lo dunsanak awak situ, banyak lo urang Koto situ. Siko ado urang Koto agak surang, ko indak? Ambo suku Koto, Ibu. Urang Tanjuang ado? Bako ayah ambo. Urang Piliang ado? Sabako jo, bako ambo. Urang Sikumbang ado? Ah, tu bisan ayah ambo. Urang Mandailiang ado? Ah, tu kawan ayah ambo tu, Pak. Badunsanak lah awak sado e deh, supayo nak sanang ati awak saketek. Ah, kito badunsanak, Ibu. Jadi, kalau lah badunsanak, agak kareh-kareh saketek, kaji ambo jan tangih nak ambo iko. Sabab e ka gayo. Lah, ulang baliak kaji awak tu. Di kaji tentang Iqra bismi rabbika, ado duo, Pak. Nan partamo, bao Allah mangaji. Kok santiang wak dunsanak, jo Allah santiang wak. Kok kayo wak, jo Allah wak kayo. Kok hebat utak wak, tinggi pangkek wak, jo Allah wak hebat. Kok gagah bantuak wak, model ambo ko kan masuak gagah ko, Pak. Caliak di YouTube Muhammad Arif TBS, caliak di buku gagah tu. Ambo nak mancaliak surang galak tu, caliak. Oh, gagah tu, oke, weh. Yo, ambo surang, caliak dalam Facebook, dalam YouTube di bagian urang, ambo caliak, gagah tu. Ah, jan gagah di awak surang, Pak. Gagah dengan karano Allah Subhanahu. Nyo lah tu rumus, Pak. Kalau jo Allah tu awak lapang. Hati ko taduah. Tapi kalau ndak jo Allah tu pusiang. Ma contoh itu. Bagian contoh nan lah bagian biaso ka jamaah tu. Awak kalau disalangi pitih wak di urang tu, nan sanang ati wak dibayie ne apo indak? Kan dibayie ne lah. Kalau ndak dibayie tu sakik ati wak ke e. Kalau ka manyalang sabana lunak gigi pado lidah e, Pak. Badinda ke, Pak? Adinda, kok kadang bakanda ke, Pak? Kanda, tolong ambo, Kanda. Ampun lai ambo alun pulang lai, pakai ambo 300, Pak, atau riakai. Riakai nyo motong. Tari satu, tari riakai nyo motong, Pak. Riakai lah resmi. Sini Sungai Kayo. Dek wak ibo mancaliak di sana, pitih nyo 200. Lah, bisa nyo bali dagiang sakilo, lah, dos mampek. Dek wak ibo nyo dek bakakanda ke wak. Kakanda kecek mah, nak badinda, dinda. Mamanau ni, uda uni lun pulang lai. Pakai uni pitih 200 baa ari ka rayo. Ibo wak mano dah? Ibo wak apo? Di sana 200. Pulang laki e, bebo, ndak sapo e, wak. Nyo janji ka baa, sumbayang, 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 rasa ka baa, baiak, ayah anak awak pulang, indak jan rasa baa awak giah. Dah, kakanda dek awak. Lah ka baa lagi. Tanyoan, baa ne, ndak di pitih ambo bagian. Ari ka baa ka tibo. Ah, lah tibo lo ka baa ka tibo, lah 10 ari gayo. Ma nyo pitih tu, Pi, ka baa kecek ni. Wak, nyo wak pakang, ka baa ka tibo, cek den. Ah, cubo etong tek bilo sudah ka baa ka tibo ko, Pak. Tibo ka baa tu nyo ka baa ka tibo taruih disabuiknyo. Ndak muah basobok ka itu doh, Pak. Lah ka baa lagi, ka baa ka tibo lo liak. Ka baa ka tibo lo liak. Kasudahannyo awak ndak muah mintak dari tongko, paniang awak dari tongko, bangih awak kek, baa caro panenang jiwa ko? Karena Allah. Ikolah dikecekan dek guru kami di pondok pesantren, indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu, indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia sajak dahu. Ah, baru jo Allah nan batanyo, jo Tuhan warek, iko rajakinyo ko, Pak. Samo jo awak balanjo online, Pak. Lah ditransfer pitih 10 juta. Sudah tu barang ndak tibo-tibo je doh, kama ka dimintak. Mbo lah pernah takicuah sakali tu, Pak. Awak jo urang elok, cuak elok lo paja lo. Lah ditransfer pitih wak, ka mintak tambah lo cek lai. Pitih di kini wak labiah. Ah, kecewa ke kini, Bang. Itulah dah. Kalau, mbo bahaso Indonesia, kalau abang menipu, ya dah saya ikhlas. Tapi, kalau ado rajaki mbo, kirimlah barang nan mbo bali tu. Tapi kalau indak, berarti ambo tertipu hari ini. Silahkan. Ambo yakin Allah pasti mambaleh. Ko mangadu awak ka polisi, pai nak ka bank, nak ka dong, kan begitu, Pak? Kan baa kecek polisi, baa kecek bank, nyo awak mantransfer ka rekening paja tu. Bisa diambiak liak nan transfer tu, Pak. Saya tatransfer dek ambo ka Pak Ustaz. Wah, bisa ambo ambiak liak. Awak lah baa. Ndak ngarti, Pak, samo lo Pak Andi jo ambo tu nyo. Ambo ndak. Iyo, ndak ngarti, iyo ndak bisa dek lo. Ah, baa tu ko, ko ndak frustasi, ko ndak paniang, baa caro ko? Kanalah kaji, memang ikolah nan dijanjikan oleh Allah, kadar baiak dan kadar buruak datang dari la ilaha. Ndak ado, ndak lalok mato malam, ndak ado paniang tu dia lah. 10 juta, manga 10 juta urang 1 juta. Manga 1 juta urang 1 miliar rugi, manga 1 miliar urang umah runtuah, anak e mati, awak lai pitih 10 juta, 20 juta ditipu urang lah tu. Ndak amuah, baa ndak amuah, molah tatipu deh, mah. Baa ndak amuah, molah masuak ka rakaniang, eh. Ah, namo deh, eh. Ambiak tak tambah lo, cek lai tu. Kirim cek lai, Pak, untuak operasional, eh. Ah, labiah tu pitih rekening den labiah, Pak. Kalau ado rajaki den, ang kirimlah. Baso awak, eh, kirimlah, nan ambo bali tu kami. Kalau indak, berarti ambo tertipu hari ini. Ambo serahkan kapado Allah. Allah pasti akan mambalas. Allah tu ndak pernah dia takalok, Pak. Awak kan, Tuhan ndak tahu, ndak tahu je tu, Pak. Tahu je Tuhan nyo. Awak ditipu urang, Tuhan tahu-tahu. Berarti awak nitip saham 10 juta, tunggu 1 juta. Tapi, innallaha ma'as, sabar. Tapi kok ndak sabar, pai mangentak izin, mangentak ka pai, kadang dia ambiak tali lah ya. Ha, duit. Tu ndak batuhan tu. Kalau dengan Allah, Bapak Ibu, mangko sanang. Qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Kok tibo kadar baiak dalam iduik pado sanak, kok tibo kadar buruak dalam iduik awak, baiak anak muda, baiak urang tuo, sumando, pusako, siapapun anda, yang namonyo hidup, ndak ado nan ndak berjuang doh, Pak. Ndak ado nan ndak pangasen. Kecek urang dulu. Dek lamo iduik, banyak nan digasai. Dek jauah bajalan, banyak nan, iyo mandeh. Biaso tu, ambo kini lah baumua 42 satangah. Kalau mak ambo lah timbul lah 50 lah, Mak. 66. Cok, enak. Yo, mano bantuak 50. Lah 66, ah. Ha, tu sabananyo lah mati deh, ko. Nabi 63 umur. Majik lah. Ah, lah mati lo deh, mah. Tapi Allah masih sayang, masih diagiah waktu dek Allah untuk ibadah, masih diagiah waktu dek Allah mauruih masjid, masih diagiah waktu dek Allah baco Quran. Tapi umua lah panjang ko, lah labiah 63 sabanyak umua Nabi, ndak jo takana sumbayang, ndak jo ka surau, ndak baco Quran, ndak salawat, nan diawaian ko karateh kowa diawaian. Lah bakacomato kadang, Pak. Model uda, Pak. Dicibuak dek karateh kowa. Kadang ambo yo sadiah, lah bulan puaso, Pak. Ambo kan jalan ajo malam nyo, Pak. Kadang nampak di kampuang-kampuang. La ilaha illallah. Urang tarawih, malam tarakhir kini ko urang di masajik iktikaf, manunggu Lailatul Qadar. WA atau inyo? Tu gaya. Laslah. Jual lamak lah. Amak lai pandai tu. Yo bana lah. Sa urang Pasir Sunduai ndak pandai bako. Lamak bana. Dulu, dulu. Dulu deh. Indak jo doh. Yo bana. Iyo, bapak ndak ado dulu yo lah. Katik, ayo katik kan mungkin bawah itu. Ndak mungkin bawah katik kawan kan tu. Tapi biaso rentan, maaf, Pak, urang kalau tapi pinggiran lauik, pasia-pasia, bukan tiku, Pak. Pasia tiku, biaso mayoritas 80% pandai. Tapi kalau imam katik musajik, pandai lai, tapi maleh mawai sabab wakati. Ambo bukan ndak pandai lah. Bakoa tu, ah, pandai tu. Bacik tu pandai, bakoa pandai, main porek tu kan pandai, ambo. Tapi ambo tahu, Pak, bahwa itu dilarang oleh Allah. Ndak awak karajo tu bae, Bu, yo. Inyo lah mancandung ko. Lah jam 12 urang pulang di surau. Inyo itu yo karajo inyo. Lasuah ko. Ah, minta manyo anu e koi. Alah, ari dalam api-api rayo lah di pantai. Alah, iyo doh, makasih. Ah, dek lasuah main tu auih, eh. Ah, minum leh, bismillah. Bapak Ibu, itu partamo kaji kito tadi, yaitunyo isi kaji ko, bao pulang apo jo ado dibuek dunsanak apak-apak, mandeh-mandeh, mamak-mamak, pusako semua, apo juo nan dibuek, bao Allah Subhanahu, insya Allah ndak dingin cara. Yakinlah, kalau lai dibao Allah dalam parasaan awak, kok ka manggabo awak, Mak Haji, ndak ado awak manggabo, ndak mangarti. Kok ka mangicuah awak dunsanak, ndak jadi awak mangicuah. Kenapa? Ado taraso dalam ati, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Iyonyo Allah itu bersamamu. Allah tu ndak di ateh langik tingga doh, Bu. Beko iyo lo kecewa, kecek. Ado paja dalam radio, dalam aja, itam kan nio barmo. Jawa sia tu. Ah, dikecek Tuhan di ateh langik tingga. Ini ndak sasuai dengan Ahlussunnah wal Jamaah. Tuhan itu ndak batampek. La makan tidak pakai tampek. Ndak bajihek suok kida muko balakang. Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak serupa dengan sesuatu juga. Jadi, ndak di ateh langik Tuhan tu. Tuhan ado ateh langik? Ado. Tapi Tuhan indak tingga di ateh lah. Siko awak di Sunduai, kiro-kiro ibu ado ndak Tuhan di siko kini? Mantap. Kalau pai awak Jakarta, ado ndak Tuhan di Jakarta? Pai awak ka Medan, ado ndak Tuhan di Medan? Pai awak ka Pagai nan tu, ado Tuhan sinan? Kalau di ateh langik Tuhan tingga tu, ado siko dah, Bapak Ibu. Ah, baa nan sabananyo ko, wa huwa ma'akum tu maknanyo ko. Allah itu meliputi, baik kekuasaannya, aponyo juo, lipuik di Allah sado. Itu dikecek tu, maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian unggo, bak di lua, bak dalam, zat samato-mato. Tu mako dikaji, hayai, alimu, kudaraik, iradaik, samiak, basir, iya. Hayyun, alimun, kadirun, maridun, samiun, basirun, mutakal, wujuik, kidam, baqa, mukhaffatul hadis, wahaniyat, qiyamuhu binaf. Itu sifat wajib bagi Allah. Bukan sifat Allah 20. Sifat Allah tu banyak, tapi yang wajib kito katahui dan kito tahu maknanyo minimal 20. Baa lo awak kenal jo Tuhan? Sipek ajo tantu dia. Awak manyambah Allah lo, lah sujuik, lah abih kilakuang dek sujuik, lah itam kaniang dek sujuik, lah taba lo, lah itam lo mato kaki ko dek sumbayang. Tapi intinyo, Tuanku, Allah tu ndak tantu dek awak doh, Tuanku. Ah, ko babahayo, dunsanak. Samo jo manggadoan kasiak ka buluah, ndak ado lakek ciek alah dah. Lah bapuluah tahun sumbayang, batambah paniang, batambah sibuk, batambah usuah. Samintaro urang nan lai kenal dengan Allah, makin baibadah, Pak, makin tanang iduik dunsanak. Makin banyak volume ibadahnyo, makin tuonyo, makin banyak salawatnyo, makin banyak baco Qurannyo, makin tanang jiwanyo. Samintaro sabagian dunsanak awak, Pak, kadang-kadang makin tuo, makin didik. Ah, ko bahayo, Pak. Lah tuo lo mangko kapan didik. Ndak tantu je doh sumbayang taduo rakaat, tatigo rakaat, taampek rakaat. Maka, pesan kaji di siko, Bapak Ibu, kalau ado juo dunsanak ambo di Pasia Sunuak, nan sumbayang ndak tantu sia nan disambah, dima tagak manyambah, apo isi sambah, baa bana urang manyambah jo nan disambah. Kalau alun tantu, bertugas awak mancari kaji. Beko paniang ko, Allahu Akbar. Awak nyambah Allah, tapi panganalan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ari lah ampia rayo, si Desi alun juo bakirin. Anak si Desi namo di Medan. Atau dia kalau tibo ko mau kusrin rayo, kalau bakirin anak ko mah. Iko lah ampek ari ni rayonyo, bisuak ari Sabtu, Akaik. Ha, nah, yan rayo lah duo ari ni nyo kuat. Alun juo anak ko manelpon bakirin, ado buahnyo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Si Joni indak lo doh bakirin. Hanyo lidi dangan jo imam mambaco ayat, tapi panganai ka Medan, ka Jakarta, Pakanbaru, indak pulang, nak mati den. Bali ka gayo, entah kuatia lah, Allah Akbar. Saba itu dunsanak, karano pangana awak ndak terjurus kapado Allah. Sabab ndak bisa mangana Allah, sabab nan tantu dek awak salamo ko baru nama Allah saja. Nyo ko dapek tantu Allah tu, ndak tantu sipaik dek awak, sipaik ma'ana, sipaik ma'ani nan tujuah, sipaik salafiyah, sipaik sagalo macam, mangaji awak di surang guru. Kalau tantu sipaik Allah, tantu Allah. Kalau tantu Allah, bisa disambah Allah. Tapi kalau ndak tantu Allah engkau, sumbayang je lah dulu laki tantu. Jan baganti lo sumbayang. Jan ganti sumbayang lah, ya, bato kecek tuanku mangko, ndak antu sia sambah, banti sumbayang. Ambo juo baganti lo. Cuma sumbayang je lah, tapi tambah ilmu wah. Baa bana kiro nan manyambah jo nan disam-, jan kalau Tuhan di langik, itu jauah arah ko nyo Allah. Tu lah tu jadi lah, ya. Baa kok kateh ko sumbayang ko jo Tuhan di langik, ah. Ah, tu ndak masuak. Ah, kaji awak Piaman lah, Tuangku. Ndak ado baubah-ubah jak lun pakini doh. Baa kaji awak Piaman, Tuangku? Di mana saja ado aia, di situ ado ikan. Ndak bisa dibantah. Di mano ado awak, di situ ado Allah. Lah, jadi baubah dia tak? Sampai napas terakhir. Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang, Allah tetap bersama kita. Dalam kubua, tetap dengan Allah. Kalua berbangkik yaumil mahsyar, dengan Allah. Kok masuak ka sarugo juo dengan, kok dalam narako pun dengan kodrat dan iradat la ilaha, baru tanang batin awak. Baa tanang, Tuangku, baa juo nan tasuo awak jo Allah neh. Manang Tuangku, ayah anak ndak bausaho lah. Anu mako cucu sakik, minantu lari, Ngku, aia ka rayo. Manga dek Ngku, buek ko bali dagiang, ko sapi je nan babali dek Ngku. Jadi, bodoh ati neh, ndak mati ge awak, ndak pakai ko sapi je. Nan dipikir itu, ha. Duo ari lai rayo Tuangku, ha, bodoh ciek alah lai doh. Ndak ado dipikian, ndak bapikia awak, ndak urang lah Tuangku, bukan mukasuik mah, jan rusuah bana. Lah ado ketentuan. Urang nan ndak rusuah, pasti urang nan bao, urang nan bersama, urang nan sarato. Allahu selesai ciek. Nan kaduo, isi Iqra mawajibkan mambaco. Mambaco Quran ko dunsanak, wa date wa, jib date jib, wa. A definisi wajib, ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu, wa yu'aqabu ala tarkihi. Itu undang-undang wajib. Diagiah pahalo bilo dibaco, diagiah doso bilo indak diwajib ko bapahalo baco. Jadi kalau ado awak nan indak pandai, anak-anak awak, ini anak-anak kamanakan awak kama lagi, pulang surang lah. Ndak pandai anak awak mangaji nangko, iya, awak badoso. Ko maaf, Pak, awak lah ka Makkah, lah umrah, lah haji, lah sumbayang awak, Pak Haji. Satu malam, Kiro anak awak ndak pandai mangaji doh. Pandai mangaji main chip juara satu, eh, Pak. Lah jam 2 malam itu jadi putuih, la ilaha illallah. Ayo lah sanang yo anak pesantren. Ambo caliak anak murid pesantren ngaji. Ayo ndak ado pakai HP doh, Ustaz. Lah sampai ka tujuan pakai HP. Sanang ati anak di pondok pesantren ni. Ndak ado mintak balian HP, ya. Sabab di pondok tu ndak buliah ba-HP. Utak hanyo untuak mambahas Quran, hadis, sejarah, tarikh, ilmu tafsir. Itu utak guno. Asa dicampua jo online, dicampua jo media, dicampua jo dunia banyak, wah. Jadi lah, Pak, seorang hafiz, Pak, urang mapa Quran tu, Pak, ndak buliah, kalau dapek, ndak buliah nyo caliak alam, Pak. Nyo kalau hafiz khusus tu, Pak, ado ruangan, nah, nyo Quran aja, Pak. Asa nampak die doso, maksiat, aurat, ilang hafalan. Sabab sensitif utak lah. Ah, ko ndak? Ndak ado masuak santren Ungku. Kama nyo, ndak ado doh. Ndak amuah anak awak santren tu, Ungku, ndak amuah. Baa ndak amuah anak awak mah. Kecek Tuhan, Nasara dan Yahudi nyo keturunan anda itu kembali kepada ibu bapaknya. Kalau awak ingin anak awak saleh, ingin anak awak baik, tolong pendidikan nyo kepada yang diridai Allah. Target utama, pandai mambaco Al-Qur-. Kalau ado cucu ande, kalau ko cucu anak awak, bapak, nan alun pandai baco Quran, utang di awak tu, Pak. Awak ndak pandai maaja tu, masuakan ka TPA, masuakan ka rumah tahfiz, masuakan ka pesantren. Kalau pandai maaja, aja sorang. Minimal alif duo di atekan. Alif duo di atekan, duo di bawah, in duo di dapan, un. Kalau kita kenal. Lah suah lo ngaji tu kan. Jim duo di ateh, jan duo di bawah, jin duo di dapan, jun. Ande jin dan jun dek deh pulo, ya. Awak jin, manga jin dan jun? Itu film RCTI dulu, deh, itu tu 2002. Kini ndak ado jin dan jun tu lai doh. Nyo lah masuak tansing. Ah, itu kewajiban kita. Kenapa, Tuanku? Karena anak ko adalah amanah. Amanah ko bahaso Sunue pitaruah. Bapitaruah Allah ka awak. Amanah kalau tidak dijaga, nanti diminta pertanggungjawaban. Ndak sumbayang e, ndak puaso e, ndak bazakat e, ndak naiak haji e, ndak baibadah e, Tuanku. Awak ka sarugo nanti di banjunan e. Awak ndak sumbayang? Ndak. Ndak puaso? Ndak. Ndak ado ngaluan zakat? Ndak. Ndak pandai baco Quran? Ndak. Ndak pernah salawat Nabi? Ndak. Kamu neraka, kato malaikat azab. Oh, ndak bisa doh, Kak. Iyo, baa itu protes, eh. Baa nan buang saudara ko? Ambo ko, Kak, mako ndak sumbayang, ambo ndak diaja dek induak ambo doh. Oh. Nah, tu baco Quran ndak ado diaja dek amak ambo, amak ambo tu lai ka surau sing tarawih, gai. Lai naiak haji, gai, lai iyo baumrah, gai. Tapi nan ambo ndak pernah diaja, eh. Ambo bakoa di padia, eh, nye. Ambo raun jo onda-onda balap-balap malam di padia jo nyo. Ambo main chip, main HP, manonton film seks di padia jo dek amak ambo tu nyo. Oh, mamang, tu mamak ambo Haji Roy tu nah. Aja lo nak bunga si Roy siko. Ah, mau tukar, ndak Roy lah. Iyo tasingguang tu kan, tu dah lama. Wah, amak ambo tu ado ka masuak sarugo tu haji lah. Haji, haji, haji. Siap. Iko iyo anak amak haji ko? Iya. Ndak ado amak suruah sumbayang? Ndak. Ndak ado amak suruah mangaji? Ndak. Ndak ado amak suruahnyo basalawat gai? Ndak. Ndak ado amak suruahnyo pai ka masajik gai Jumaik? Ndak. Oh. Berarti amak ndak amanah. Jadi baa lai, amak dan anak amak baringan, dabel, masuak ka narako asai lah deh. Tu kan badusi laki-laki ndak. Nah, samo apak, apak je tu. Ini tanggung jawab besar. Didiak awak anak dek Tuhan lah gadang payah. Kalau lah bujang angkek tu, lah umua 28, ah, cubolah suruah sumbayang. Sumbayang, ah, takana dek sumbayang, ah, lamak je. Awak tu masuak suruah sumbayang je. Ah, tu di timur lah Sungai Limau. Di ma kampuang yo, ah? Kecek, eh, awak Sunue. Sunue, iyo ka bini ang ko? Iyo, Pak. Ang agamo ang Islam. Ha, kok Islam baco, baco di Al-Quran ko. Caliak diputa-puta ko. Ndak tantu deh lah, mambo. Inyo ndak pandai. Bacolah, gadang bana Quran ko, Pak, ado ndak nan ngenek, gitu. Udah, enggak, enggak, enggak. Ada ambil dulu aja. Ah, di paling-paling udah boleh. Ngek gadang jo leh, Pak. Ado Quran nan duo jari tu lah weh aja. Kuniang sabalah, gitu. Tu Quran nan turehnyo. Dalamnyo yo itam lah, kalau tulisannyo, Pak. Itam lah. Ciciak nan merahnyo. Tali galuang tu merah. Ah, tali merah, tali galuang tu ado ciek lai, ah, nan panuah tadi tu. Ah, namo tu ya? Ah, takana deh dah, ya. Ah, iko mau dunsanak ambo, ah. Kalau iko nan tantunyo ndak pandai baco Quran, ndak anak tu nan malu dapat sapasie sunuah lo malu mah. Urang ma minantu si anu malam tu. Suruah mangaji dak dapek, urang masih sunuah lo. Oh. Dakek Musajik Raya Mukmin tu, tu dah. Yo sinan bana je. Astagfirullah. Sadesa Sungai Pasie ni kanai, Pak. Samasajik ni kanai. Ah, gara-gara generasi muda kita ndak pandai mambaco Al-Qur'an. Nah, baca Quran, Bebo, sama dengan ngomong dengan Allah. Kalau dulu masih ingek, Bebo, ka sumbayang tarawih atau wak tarawih, Bebo, bakaliliang, ambo masih ingek, Bo, ah. Walaupun ambo jauah nan ngenek ambo pado apak-apak, masih di kampuang ambo model tu. Tapi kini bakaliliang. Kini ndak ado waktu bantuak itu lai. Awak kini mangajar waktu jam 7.30 azan, 8.30 lah salasai. Oke dah, sudah salat masih bisa tadarus, tapi ndak bara urang muar dah. Sudah salat tarawih lagi lai. Nyo mancaliak HP lai, internet lai, sagalo macam di rueh lai. Kalau dulu ni, jelas wah. Takok. Mungkin apak-apak ibu-ibu model tu jo dulunyo. Ka batarawih tu, batarawih dulu di masajik. Nah, model tu dulu, Ibu. Ndak ado siko tu lah. Masa ndak ado? Liek do dulu, dulu ndak kini do. Dulu ka sumbayang tarawih, iyo batarawih awak. Ha, kini baa ko indak. Kini awak nak capek, ngku, nak capek. Anu awak kaja, kayo. Kayo apak makan awak sabanyak tu nyo, Pak. Ambo makan jo Jius Umar, Bapak Ibu, yo, samo Mayudin bagai, Mardison. Banyak ti barawak tu mah, jo di kota. Samo banyak makan jo, Pak. Ndak ado bisa sukek, yo, makan dah. Suatu ribuan Bupati Padang Pariaman, acok jo ambo samo baliau, Bapak Ibu. Bupati, Pak. Samo makan jo, bawa patang di pandopo, buko sagalo bari, Bapak Ibu. Bisuak jo diundang ambo ka Kampung Guci ceramah sabalum babuko jo baliau. Ambo cari apa, makan dengan dia makan. Ka cebo tanyo bapangkek, pitih banyak, cebo kau liek abih deh nasi gak duo karuang. Kini makan deh, samo jo awaknyo. Oh, kiro kayo jo bansaik, urang bapangkek, dak bapangkek, razaki samo diagiah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah, salasai kaji tu, Bapak Ibu, tentang apa? Tentang bao Allah. Setelah itu, nan kaduo, wariskan Al-Quran. Terakhir lai. Ayyaman ma'dudat. Dia cuba barang ada buat ayat tu lah. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Ko isi lah ko. Kaji kito tigo ko. Nan partamo, bawa Allah ka mana saja. Nan kaduo, wariskan Quran. Nan katigo, kewajiban kito di bulan Ramadan, mambayia utang. Nan partamo, utang lapeh puaso dek haid bagi uni-uni, adiak-adiak ambo nan baumua 40 tahun ka bawah, rentan positif. A namo itu? Datang bulan namo siko tu. Andai ndak ado lai ko doh. Andai ndak nunjuak doh deh. Awak haid lo Tuanku, ndak ado. Dia kalau mudo-mudo, adiak-adiak nan gadih-gadih, nan mata-mata, umur 45 ka bawah, yakin mah tu. Dia model ande, wah, ciek, duo, tigo, ampek, limo. Dak ado ni ko doh. Kok ado nan dek, ambo dak picayo ke doh. Bana poso nendek awak haid lo liak ko. Bara umua ndek? 60. Ndak ado. Ah, lapeh poso dek haid. Ndak puaso dek sakik. Ma tahu awak puaso paneh badan, mancret awak 3 hari dah. Ndak talok puaso 3 hari. Sudah tu, au ala safarin, dalam perjalanan. Awak Pekanbaru jo oto dah, atau Jakarta jo oto dah, jo pesawat dah. Latiah tibo di Limo Panjang, bakatuik aku awak. Kalau ndak minum, mati. Ah, tapaso bismillah. Ah, babuko awak dek dalam perjalanan. Nan tigo parkaro tu ngko baiak. Ndak badoso ngko ndak. Lapeh puaso dek sakik ndak badoso. Lapeh puaso dek perjalanan ndak badoso. Tapi baa? Baiak. Tapi kok lapeh puaso dek maojek. Ah, ko ndak dapek mau. Lapeh puaso dek batukang. Kadang-kadang kan urang tukang mangaja ko. Ai kano ko dikaja dek ko. Ai ampia gayo wak. Akhirnyo indak talok puaso dek ka sawah, dek ka ladang, dek maojek, dek batukang, dek mangaja borongan, lapeh puaso. Itu ndak gratis tu, Pak. Tetap juo dibayia, tapi badoso. Tapi lapeh puaso dek sakik, dek haid dalam perjalanan, ndak badoso tu doh. Dibayia tapi ndak badoso. Sabab ado di situ tu kemurahan, kelapangan, namonyo awak uzur, kok dek sakik, ado halangan. Tapi kok dek mangaja karajo, dek manggaleh, oh, manggaleh bayo ningko. Apolagi manggaleh sepatu jo baju ko, Pak, balapih ko sampai malam. Ndak talayan dek ado papiti banyak. Lapeh puaso, badate badadapan doso date so bado, tapi tetap juo dibayia. Sudah tu, alal lazina yutiqunahu fidyatun, bagi urang nan tuo. Kalau kini nan tibo ko ndak ado nan tuo nan ndak ka talok puaso, mak talok ndak? Tuan buang nan lalok tu lah tuo ndak? Lah tuo bana tu ni. Nan takalai tu nah. Lah tuo. Saparo umua baru. Ah, lai tingga saparo umua nan bana tu dah. Ah, alah jago tu bantuak. Baa bantuak lah tuo bana ni lah. Ndeh kamai lah caliak, ndeh kama, ndeh mancaliak tu ndeh. La ilaha illallah. Alun tuo bana lai dah. Ah, tu ndak pidiah dah. Ah, ini maaf, kok ado di rumah ayah awak, anduang awak, etek awak nan lah duduak di kurisi roda. Kok setruk, kok sagalo macam. Ndak talok dek puaso doh ko. Maka orang ini bayar fidyah. Ta'amu miskin, mambayia makan urang miskin, bara sahari ko? Ampek tekong atau kiro 12.000 atau 15.000, Pak. Kalau 30 hari, kalilah 12.000, 30 hari, 360.000 pitih. Bayia kapado makan urang miskin. Nan rancak bana jo bareh diagiah. Nan kaduo ko, bayia duo, pidiah dibayia, puaso dibayia lo. Siapa itu? Urang hamil. Kok ado anak awak hamil, ndak talok dek puaso doh. Bayia fidi, puaso bayia lo, Tek. Eh, baa kok duo nan ko? Karano nyo duo sabab indak puaso. Nan partamo dek nyo hamil, nan kaduo dek karano ndak talok dek inyo. Hamil tu ndak talok dek doh. Nan kaduo nyo takuik anak ko, kok sakik, kok baa, kok ndak makan. Mako bayia fidiah. Baa caro ko supayo ndak kanai duo? Caro murahnyo, jan manganduang bulan puaso. Tu baa kalau ngono tu, hukum tu kalau ndak talok. Tapi kalau talok puaso, bapuaso. Terakhir, seluruh ibadah kita mu'allaq bainas samawati wal arda hatta ta'ti zakatal fitrah. Seluruh ibadah kito dunsanak, puaso, sadakah, baco Quran, salawat, ah, juo buek amal saleh, mu'allaq bainas samawati wal ard, tagantuang antaro langik jo bumi, sabalun diagiah zakat fitrah tu mulai dibayia, kini buliah, bisuak buliah, terakhir sahari sumbayang sabalun katik naiak mimbar. Lah naiak katik naiak mimbar, jan agiah pitah lai. Kama wak agiah angko, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wa ibnis sabil. Pertamo sakali urang miskin. Urang fakir miskin. Sudah tu urang karajo di jalan Allah. Siapa dia? Ustaz, imam tarawih, labai, katik, guru anak mangaji tu tamasuak fi sabilillah. Urang nan bakarajo di dalam agamo Allah. Tapi ingek, Pak, utamoan urang miskin dulu. Kok dek bapitah ka labai, dek bapitah ka tuanku, ndak dapek urang miskin dah. Salah tu. Duluan urang miskin, tu baru agiah imam lai. Agiahlah guru mangaji lai. Kok indak babondong-bondong, pitah ka imam tarawih, sadolah lah buluih urang miskin. Ungku lah kayo, tambah kayo. Labai tu lah kayo, imam katik lah kayo, tambah aja kayo aja. Buliah nyo pitah tunggu labai imam katik, boleh. Tapi sia dulu ngko? Si garim, urang bautang, urang miskin, mualaf, dak ado di kampuang awak ni tu, tu. Kok ado lah, dak jauah dia, Pak. Mualaf tu banyak urusan Islam. Nah, bayarkan zakat fitrah sebelum kito solat ari rayo. Kalau lah sudah sumbayang rayo, ko diagiah jo, baa tu, ko sadakah namonyo. Ndak jadi parangko manaruihkan ibadah awak datang ko. Mudah-mudahan Bapak Ibu lah sajam pas kito mangaji dengan kajian tigo paket tadi, untuk termotivasi dunsanak ambo kapado yang lebih baik. Partamo sakali, pastikan apo juo karajo dengan la ilaha. Nan kaduo, pastikan kito warisi Al-Quran ka generasi awak, ka anak-anak awak. Dan terakhir, bayia kewajiban. Puaso lah tingga, fitrah, fidyah. Semoga bermanfaat malam hari ini. Ambo sabagai sanak kamanakan urang di siko, kok tadareh jo talunak, amba jo tawanyo, ari ka gayo bagai. Minta maaf lahir dan batin. Mari kito basamo uli bakamaafan awak sadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi.